Bawian tayo. Klate lang, klate. Isa. Sige. 1-2 na to. Oh, 1-3 to. 1-2 to ah. Lakas ng amot na to ah. 1-3 dito ah, 1-3. 3 lang babayaran ko dyan. Taas mo 1,000. Ano yan? Taas mo 1,000. Ano? Oo, ganyan. Upper to. 1-3. Cut mo na. Pakat, ako muna pakat. Mukhang dito ako tumatama eh. 1-3 din ang kabila oh. Sandaan ang babayaran ko dyan. Jack. Ito sa akin na per. Basta yung pera, pag nasa taas yung maliit, yung babayaran ko ah. Jack. Gusto lang oh. Pasko mo na. Yun, sabi na, Pasko na nga eh. Nako. Tayo na. Patay na. Jack, per. Sandali. Parang mano pa yung Sige, per mo. pintayin mo na. Wala. Yung daan ng akin. Wala. Sinyo bayalas. Wala rin. Jack mo, queen. Dito alas eh oh. Anong queen, baka queen pa. Ayun, nanalo yung queen. Akin dito. Nakabawi. Kahit talo. Wala. Ano mo ginano? Talo lahat ah. So lahat. 1-3. Bing 300. Nagiging ano pa? 2-6. 300 Ah, din. 3 pa. oh, sobra pa. Naging... Ah, Paano to? 1-3, 2-6 din to. Nakapagpasko din kahit minsan. Kaya, sali. Ito. 1-1. Anto. Taas mo yan ah, libo. Ko. cut. 1-1 to. Ikso to, tabag, ikso lang. Bakol ba? Ikso to ah. Ikso lang yan Ikso. tawag. Ikso. Per. Tayo mo yung Nakat na to na. Nakat na? Ah. 4. Siya. Agay. Ay siya. Bigyan mo naman. Malasin ko lang. Sauce. Ah, sauce. Yeah. Yun. Hindi. Kinawaan din. Lock na rin to ah. Lock yan. Ngayon to. Grabe yung lock, non-delay pa. Eh, alam nga na hindi mulihin eh. Ano to? Street. Ay, street toppers. Talo. Full pluses. Tumalo pa to. Plasis ako eh. Ano String to? string yan.
Full plus is per Straight, per straight. malakas. Lock na to. Talo to ha. Sige. 8 to no. O yun yung pair nyo. 8, sukling 2. Titingnan niyo pero nyo. Wala akong pair. Tabla yung pair. 2. Wala rin. Wala, tabla. Kano to? 1 to. 2. Tingin yung piso. Yan o, yan na o. Saan ba po? 1-1. Hindi nga. 1-1 lang naman. 1-1 lang. Ah, hindi mo pala ako pasuyin no. Hindi. Oh. Ba? Tabla to. Tabla yung pair natin. 1,000. Apat lang to, apat. Apat tabi. Sa isa. Sige. Wali, alat eh. Pagbigyan natin. Alat eh. Kanina pa, di pa katama eh. Ito, amot. Amot yan. Amot dito. 300. 1-3 na to. 1-3. Takat ng amot ah. Ito, tagtag na. Okay. 8. Yung amot, pusuyan to ha. Hindi Yan plain na. to, hindi Okay. plain. Pusuyan to. Sige daw, sige. Isang problema, mukhang di man lang pinarisan. Walang yung umbrato. 6. Di man lang pinarisan. Walang yan. Yung Nalipad, no? pera niya nalipad. Dito yun. Ano to sa pair? Dito sa Korean. What happened this? Sige. Okay. Yun lang tara. Oh, 5 pairs. Yun. Full plus 6. Panalo. Full tryo. Panalo din to. Ayun siya akin. Straight. Panalo lahat. Yun. Akin doctor no. King. Okay. Grabe naman, bravo lahat. Marami doon sa kabila. Oh. Magkano to? Libo. 1,000. 4 lang to, no? 400. Penging, ano, 6. Wala. Kano to? Doon mo na bayaran. 1-3 yan, 1-3. 3. Doon mo na bayaran. Para ba... Kaya na yan. Yan, 1,000. Oh, penging ano? 7. Oh. Yan, tingin ng ano, 4. Penging piso. Oh. So sa ano,